Chibuku shandandidilo. Sura yamba kumigawidi kuirara na ncheshe 29. Yakobo warewerele Alabani. Alabani waterla Yakobo. Pakutindi ulongo wangu shinrewere jelulele. Muradi legapi gae madipilo genu. Alabani wakwete wanashe waidi washikongwe. Dina dia andanda wadijalia. Apo hao wadija Rakeli. Aliya wakwete merogera lale. Na mbwa Rakeli wadiji wara lale nope kwa kunonyeleria. Pakutia Yakobo wakwete shinonyelo na Rakeli ni watite. Shirewere yakanrana iwidi kuti nombele Rakeli mwana gwenu jwaidi. Alabani wajanjile. Iweshe nene kumpamwe kulekangana na shalumewane. Mbakuno ni une. Pela Yakobo warewerele yakanrana iwidi digongo dia Rakeli. Na mbaga weni unandi mariku digongo dia shinonyelo. Pele Yakobo ni watite kwa Alabani. Rewerele yaka yatwala ngene. Mumbewa nkwangu nguraka kuonegana nao. Pele Alabani ni waungangenye wandu wote wagegala malogala ni waterile shikuku. Na ambo pakwarwele wabele mwana gwa walia Yakobo. Yakobo ni waonegene nao. Alabani nombe wabele kapolo jwao Azilpa mwana gwao kuti watumishileje. Pakwashele kwele wadijalia. Ni watite Yakobo kwa Alabani. Shishimunderile mwe. Unani rewera digongo dia Rakeli. Ntande shishimwe munambwiri. Alabani ni wajanjile. Akuno kwanga dinteto wakulombele wa mwana wakulungwa adinkanawe. Jembesheye shibita shishijuma shashikukushi ni shinampenombe apwao. Kushenga nyaroni ni yaka nrana iwidi ya marengo. Yakobo ni wajitishiri. Pashabitile shijuma shashikuku na Aliya pele Alabani wabele mwana gwao Rakeli mwawankwao. Pele Alabani wabele Rakeli kapolo jwao Abila kuti watumishileje. Yakobo waonegene nombe na Rakeli wadi washinonyelo shao. Ni warewerele Alabani ine yaka nrana iwidi ya marengo.